holong mutai bisio tini kaisa sarkari program khlaijak o program ni bisingtwi bwrwi rokni samung humungni bagwi koglam sawi khwnarikha bwrwi rok bahaike ajinai bwrwi rokni ajimung tabuk nogo tongwi no mal mata rewi rang puisa ajiwi mano bwsaini siming tabuk nasikwi achukwi chai tongnani nanglak bwrwi rokni bo tabuk kaisa ajimung sepsap wngkha hapangni bwkhakti hinui sawi khwnarikha tini tulasikor RD block ni vice chairman Sutambor Debroma tei bwrwi rokni bo bahaike ajimung ajinai bwrwi rokni ajimung rok no wngkha tok takhum pon wak musuk tei mal mata abo hairok no riwi nogo tongtwtwi no tabuk ajiwi mano takhum bwtwi phalwi tok phalwi abo haike no ajimung ajiwi mano bwrwi bwsarok bo tabuk hinui sawi khwnarikha. ini orang muda para ponsel kaisa SSG kaisa sarkari program ka SSG kaisa program SSG program bo sini bwskang ni bwrwi srai rok no bahai kete bo जों rozgar khainani sarkar ni scheme ni maidome bwskango जों bwrwi bwrwi te bo income khairena oborno tei chingtini kaisa program khaire SSG ni block ni maidome तो बेले कहम प्रोग्राम एसएसजी ने माध्यम से बे अनेक किछु इनकाम खाई तो माने एसएसजी ने होते आरो लोन तो नारी जों वाक तो उन्दी मानो बाके बरी ताकि फालमानो बाके बो दुकान रि फाल इनकाम खाइमानो बेले कहम प्रोग्राम तो सक्सेसफुल का बेले नायथका तो आं कइनाय बेजारा ताबो बसिनि बुरै बसंनि बरक रक एसएसजी हो ताबो जे हाबजया तमको उनां कबनो कइनाय जे एसएसजी हो बदल खाई हाबलायै बसकांनि जे सरकारनि जे स्किम सुबिदा तमाना तेबो उपभोग खायथुन बेलाय हामबाय साइदआव nin sinamungka आं सुतम्बर देबरमा क्लासिनर आरडी ब्लकनि भाइस चेयारमेन